Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper.pl. No, chciałbym się czymś z Wami podzielić, skoro otrzymałem już pismo, w którym zostałem poinformowany, dostałem przedsądowne wezwanie do zaprzestania naruszania dóbr oraz wpłaty odszkodowania 10 000 złotych na konto Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie. Chciałbym się na ten temat troszkę odnieść. A więc tak, 31 lipca zostało do mnie napisane i wysłane pismo, w którym jest mowa o tym, żebym zaprzestał naruszania dóbr osobistych pana Tadeusza D., bo chyba teraz tak mogę tylko o tym mówić, prezesa Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie. Pismo dotyczy filmików, które opublikowałem na swoim kanale YouTube, w których poruszałem temat oszustwa Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie, gdzie sprzedawali miód chiński jako polski, a dodatkowo zostało w badaniach wykryte to, że miód akacjowy, który przez Wojewódzki Związek Pszczelarzy jest rozprowadzany, oraz miód gryczany, to są zwykłe miody wielokwiatowe. Oszustwo to wykazały badania sporządzone przez Stowarzyszenie Pszczelarzy Rzeczypospolitej. No i o tym mówiłem, no i będę mówił. Nie zamknie mi ust takie pismo. Liczę się z konsekwencjami. Mój prawnik już odpisał, w sumie sporządził mi pismo, a ja odesłałem do pani adwokat, bo Wojewódzki Związek Pszczelarzy w tym momencie wynajął sobie pełnomocnika, który ich reprezentuje, i wszelki kontakt teraz ma być z panią pełnomocnik, z panią adwokat. Pani adwokat przysłała mi oczywiście upoważnienie do reprezentowania Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie, no więc teraz potykamy się z prawnikami. Moje zarzuty o tym, że miód chiński był sprzedawany jako polski, czekajcie, bo słońce mi się troszkę za bardzo odwraca. Moje zarzuty o tym, że miód chiński był sprzedawany jako polski, to są podparte badaniami. Badania sporządziło jedno z największych w Europie laboratoriów, które ma nieskazitelną na tą chwilę renomę. Laboratorium QSI, które wykazało, że badania pokazały, że miód chiński, który udawał miód akacjowy, był zwykłym, akacjowy polski oczywiście, był zwykłym miodem wielokwiatowym sprowadzanym z Chin. Zastanawia mnie też sytuacja pszczelarzy Wojewódzkiego Związku w Rzeszowie, ponieważ tyle się mówi o tym, że te importowane miody tak wypierają na naszym polskim rynku miód sprzedawany przez pszczelarza, a tu Wojewódzki Związek Pszczelarzy sprzedaje miód importowany. Oczywiście dodatkowego smaczku dodaje to, że ten miód nie został zakupiony, to nie oszukał pszczelarz, chociaż jeden z panów z zarządu, kiedy rozmawiałem z nim na ten temat około 1,5 do 2 miesięcy temu, mówił mi, że oni miód zakupują u pszczelarzy, ale dzięki temu, że podałem im która to była partia miodu, bardzo łatwo są w stanie namierzyć. No ale jednak, jak się okazało, to nie jest miód zakupiony od pszczelarzy, tylko od firmy. Do tego za chwilę wrócimy, bo pokażę Wam, na jaką skalę te zakupy do tej pory były, no i prawdopodobnie są robione. Nie mam raportów z 2023, na tą chwilę jeszcze nie mam raportów z 2023 roku i z 2024, no ale to są grube tony zakupywane u firmy, która się zajmuje dystrybucją miodów bardzo często importowanych. Zarzuty wobec mnie są bezpodstawne, no bo można w tym momencie zarzucić laboratorium QSI, że zrobiło nierzetelne badania. Można w tym momencie zarzucić Stowarzyszeniu Pszczelarzy Rzeczypospolitej to, że w nierzetelny może sposób pobrali te próbki, bo kupili w sklepie w Kamiannej miód i nie poinformowali o tym. Ja przekazuję dalej informacje, ale biorę na siebie odpowiedzialność za to i liczę się z tym, że takie sytuacje mogą mieć miejsce. No cóż, już Wam przechodzę może troszkę szerzej, żeby to rozwinąć. W raporcie
opublikowanym przez Stowarzyszenie Pszczelarzy Rzeczypospolitej była informacja o tym, że o kilku firmach, które zostały przyłapane na mniejszym bądź większym oszustwie. Akurat WZP oraz firma Łysoń dokonały, dystrybuują miody sprowadzane i opisują je jako polskie. Cała sprawa dotyczy przede wszystkim tych dwóch miodów oraz jeszcze jednego, nie mam go przy sobie. No i co? Nie ma co się wypierać. Mamy kontrpróby, jeszcze kilka takich kontrpróbek mamy zachowane, więc no liczymy się na to, że powstanie batalia sądowa związana z tym, ale argumenty są raczej po naszej stronie. A teraz chciałbym Was zapoznać jeszcze z kilkoma dokumentami. Ja sobie otworzę moje magiczne pliki, w których mam trochę więcej tych informacji. Może w pierwszej kolejności powiem, co ja odpisałem, co prawnik mi pomógł napisać i odesłać do Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy, a przede wszystkim do pani adwokat, która reprezentuje Wojewódzki Związek Pszczelarzy. A więc po pierwsze, brak naruszeń dóbr osobistych. No mówię o tym na podstawie badań, które zostały sporządzone, więc tutaj z mojej strony brak naruszeń jakichkolwiek nie ma. Są to badania legitne, badania, które są potwierdzone, które są wykonane przez jedno z najlepszych laboratoriów. Są zawarte w raporcie. Raport trafił do IJHARS-a, raport trafił do różnych instytucji, które zajmują się kontrolą miodu i w ogóle branżą miodowo-pszczelarską, więc nie ma chyba tutaj z mojej strony jakiegokolwiek nadużycia. Po drugie, właśnie to jest ta prawdziwość informacji, którą przedstawiłem. Po trzecie, działam w interesie społecznym, więc informacje, które naruszają dobro konsumenta, które wskazują jakiekolwiek informacje, że coś jest nie tak z miodem, ja publikuję. Wiecie, że mój kanał na tym polega. Oprócz tego, że jakieś tam smaczki pszczelarskie wrzucam, no to również właśnie przede wszystkim takie informacje na moim kanale się znajdują. No i na swoją obronę mam to, że próbki są pobrane i zabezpieczone. No już o tym mówiłem, że badanie wykonywało jedno z najlepszych laboratoriów w Europie, jeżeli chodzi o badanie jakości produktów pszczelich. No i dlatego uważam, że wszelkie roszczenia wobec mnie są nieuzasadnione i jestem gotowy stoczyć batalię sądową z Wojewódzkim Związkiem Pszczelarzy w Rzeszowie, ale też nie chcę tutaj źle mówić o Wojewódzkim Związku Pszczelarzy w Rzeszowie, bo ja dostaję bardzo dużo. Gdzieś tam ktoś przez kogoś przesyła mi całkiem sporo informacji, które dotyczą Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie. No i czyli tam też są dobre duszki, które chcą w jakikolwiek sposób pomóc rozwiązać tą patową sytuację. Ja liczyłem na to, że Rzeszów pochyli się, powie, że okej, coś było nie tak, wskaże, kto dostarczył miód, dlaczego taka sytuacja miała miejsce, no i wyczyszczą swoje dobre imię w jakikolwiek sposób. No ale to dobre imię ciężko wyczyścić w momencie, kiedy dostaję jeszcze takie pisma. Dnia 12 lipca Wojewódzki Związek Pszczelarzy w Rzeszowie zwrócił się, bo namierzyli, od kogo ten miód został przysłany, zwrócił się do firmy, która wykonała dla nich. I teraz tak, czy rozlała miód Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy, czy Wojewódzki Związek Pszczelarzy w Rzeszowie zakupił miód u firmy. U firmy, dokładnie Wam powiem, przedsiębiorstwo wielobranżowe Bartnik Kujawski, Adam Strzeszewski. A więc Wojewódzki Związek Pszczelarzy wytacza ciężkie działa przeciwko mnie, płaci za prawnika w momencie, kiedy jeszcze do końca nie wie, czy z tym miodem było wszystko w porządku, bo skoro 12 lipca jest wysłane pismo do zarządu, przez Zarząd Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie, w którym zwracają się do państwa, czyli do firmy Bartnik Kujawski, Adam Strzeszewski,
o dogłębne wyjaśnienie w terminie 7 dni od daty doręczenia niniejszego pisma zarzutów zawartych w raporcie ekspertyzy sporządzonego na rzecz Stowarzyszenia Pszczelnictwa Rzeczypospolitej. Nadmienimy, że zarzuty dotyczą partii miodu zakupionej w Państwa firmie, na co posiadamy stosowną dokumentację. Prosimy również o wyjaśnienie, dlaczego kupujący nie został poinformowany o pochodzeniu miodu. No i teraz zastanówmy się, tak, czyli już wiedzą, od kogo zakupili. Mamy teraz już połowa sierpnia jest, więc być może już w tym momencie odpowiedź na ich pismo trafiło do Rzeszowa, do Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie, więc już może jakaś odpowiedź jest. Ja jeszcze jej nie mam, podejrzewam, że za niedługo ją otrzymam. Tak więc dostawca jest namierzony. I teraz w momencie, gdyby Wojewódzki Związek Pszczelarzy opublikował taką publicznie informację, że oni wiedzą, która firma sprzedała im taki miód, to automatycznie wyczyściliby swoje dobre imię. Pan prezes Tadeusz D. by również troszkę lepiej w świetle tym wyglądał, ale dlaczego oni nie publikują tej informacji, jeżeli już ją mają? W sumie wiedzą o tym, kto im to dostarczył, no ale teraz jak to wygląda? Mają kilkaset, bo właśnie nie sprawdziłem tego przed filmikiem, sorry. Mają kilkuset bądź kilka tysięcy swoich członków w swoim kole, w sumie w całym stowarzyszeniu, w Wojewódzkim Związku Pszczelarzy w Rzeszowie. No i dlaczego zakupują miód od obcych dostawców? I mogliby to skierować w tym, że było to sporadyczne, jednorazowe, bo akurat tego miodu w tym roku ich pszczelarze nie mieli. Ale cofnijmy się dalej. Rok 20, 21, 22 są to, jak pokazują mi dokumenty, które otrzymałem, zakupy roczne na kilkaset tysięcy złotych od firmy Bartnik Kujawski, Adam Strzeszewski. Czyli to nie jest tak, że akurat jednorazowo taki zakup został dokonany. Ta firma po prostu prowadzi sprzedaż swoich miodów przez Wojewódzki Związek Pszczelarzy. Dodatkowo spójrzmy na etykietę. Jeśli miody, które zostały zakupione już w słoikach, to na tych słoikach powinna być informacja, i to jest według Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych, informacja, od kogo zostały zakupione, bo produkt w słoiku jest produktem końcowym, więc już na tej etykiecie powinna być informacja o tym, że to jest od Bartnika Kujawskiego zapis, więc jest to jakieś pierwsze, być może to jest małe naruszenie, czy duże naruszenie, nie wiem. Może niech to ich rozsądzi, czy można w taki sposób robić, że zakupujesz gotowy produkt już w słoiku, bez etykiety i naklejasz swoją etykietę. No bo w tym momencie mi się wydaje, że to jest w ten sposób zrobione. Co jeszcze? Ilość tego zakupowanego miodu to nie jest sporadyczna ilość. Zakup za kilkaset tysięcy złotych. No niestety sprawdziłem i w tych zakupach nie mam ceny jednostkowej, za ile jest miód. Mam tylko ceny netto i brutto i numery faktur, nic poza tym. Więc w jednym roku na przykład na niemal 200 tysięcy został dokonany zakup, czyli jeżeli patrzymy na to, że ten miód został w gorszej cenie kupiony, po 20 zł, no to 20 tona to jest 20 tysięcy złotych, więc w momencie, kiedy mamy około 180 tysięcy wartości netto, no to mamy 9 ton zakupionych. W kolejnym roku mamy już na 200 niemal 60 tysięcy zakupy zrobione, więc no to już mamy prawie 13 ton, więc nie można tłumaczyć się tym, że są to zakupy sporadyczne, bo zakup w przeciągu 2 lat prawie 25 ton miodu, a z jaką ilością pszczelarzy są uziemieni w okolicach Rzeszowa? Ile macie jeszcze w magazynach? Ile tam Wam jeszcze tego zostało? No to więc widzicie, jak Związek Pszczelarski Was reprezentuje. No i teraz zastanówmy się nad tym, bo tak, oprócz wątku prawnego, gdzie ewidentnie miód chiński był sprzedawany jako polski, miód gatunkowy był
jako miód gatunkowy był sprzedawany miód wielokwiatowy, więc to już jest naruszenie przepisów. Dodatkowo sprawa tego etykietowania, no bo czy Wojewódzki Związek Pszczelarzy w Rzeszowie sam ma swoją rozlewnię i rozlewa, czy już zakupuje właśnie rozlane słoiki. No i jeżeli zakupuje już rozlany produkt, no to powinno być tam oznaczenie, od kogo zakupili ten produkt, przez kogo został rozlany i dla kogo. Więc w ten sposób to się powinno odbywać przepisowo. Jeżeli zakupili w beczkach, no to powinny te beczki być oznaczone i taki transport jest wiadome to, że każda beczka ma swój znak, który pokazuje na to, że jest to produkt importowany. No ale dochodzi sprawa jeszcze tego moralnego aspektu, czyli czy takie zachowanie jest fair wobec pszczelarzy z Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Rzeszowie. Wobec pszczelarzy z Rzeszowa. No teraz wam tylko jeszcze powiem, że akurat ta firma w tych latach, kiedy były też zakupowane miody, w jednym z badań, które zostało wysłane dla marketu Dino, w jednej z partii miodów, którą sprowadziła ta firma i która była dostarczona do sieci sprzedaży sklepów Dino, była zawartość chloramfenikolu, tak to się nazywa. To jest antybiotyk, który no, w latach 2000 doprowadził do położenia jednej z firm, gdy ten antybiotyk został wykryty. No niestety, jakość miodów, które są importowane, są często bardzo wysokie, ale gdy ktoś się rzuca na cenę, to dostaje bądź miody z syropem, miody, które są z domieszką syropów, bądź miody, w których są związki, których nie powinno być, a tak jak w tym przypadku, chyba tam było lata 2022, został wykryty antybiotyk chloramfenikol. Ja myślałem, że to już dawno jest po tym problemie, no ale też otrzymałem taką akurat informację, ale to już jest stara informacja, pewnie tam już wszystko zostało naprawione, więc nie wracam do tego, nie mówię o tym, co było w składzie jeszcze dodatkowo tego miodu. Mówię tylko o tym, że tam po pierwsze zostałem wezwany do tego, aby usunąć wszelkie treści, bo zostanę pozwany. Dodatkowo mam wpłacić, to już bez wyroku sądowego, chcą, żebym wpłacił 10 000 złotych na rzecz Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy. No i co? No i tak się sytuacja ma. Ja sobie na razie z tego robię troszkę jaja, bo wiem, że już sprawdzało kilkanaście osób, to przeglądało mój filmik, czy ja naruszyłem czyjeś dobra, czy ja naruszyłem czyjeś dobre imię przede wszystkim, czy działam na szkodę firmy. No i nie można działać na szkodę firmy, jeżeli firma została przyłapana na tym. No bo ja to traktuję jako firma, że jest to działalność gospodarcza, jeżeli dystrybuują miody, które kupują od pośredników. W momencie, kiedy zachowywaliby się fair wobec pszczelarzy, nie mówiłbym o tym, że mówiłbym o nich jako o związku pszczelarskim, który wspiera i pomaga pszczelarzom sprzedawać miód dla konsumenta, bo skupuje, bo próbuje coś ruszyć, próbuje coś pomóc. A w momencie, kiedy Związek Pszczelarski wrzuca jeszcze dodatkowo jako miód od pszczelarza miód źle oznaczony bądź miód chiński, bardzo źle to wygląda. Tak więc ja nie czuję się w jakikolwiek sposób zagrożony, jeżeli chodzi o to pismo i o tą możliwość pozwania mnie przed sądem. Będziemy to wszystko sobie wyjaśniać. No, wiem też, że szykuje mi się prawdopodobnie też przesłuchanie, no bo jest w mojej sprawie i w sprawie stowarzyszenia prowadzone dochodzenie na komisariacie w Wadowicach, tak, czyli tam, gdzie najbliżej ma firma Łysoń. No i pewnie będę w niedługim czasie wzywany na komisariat w celu wyjaśnienia. No i zbieram sobie też dokumenty tutaj, ale o tych dokumentach na razie nic nie będę więcej mówił, no bo tam jest troszkę mocniejszy gracz, więc tutaj nie ma co za dużo przedstawiać i nie ma co za dużo mówić o tym. No czekam, no bo generalnie to jeszcze tak oficjalnie nie wiem, że tam jest to dowództwo
powodzenie, to na razie mi spływają jakieś tam pisma od innych. Jest... Chyba tam idzie o to, że... Znaczy, no wiem w tym momencie. Właśnie to jest najlepsze. No i tam sprawa dotyczy nie miodów, no ale o miodach też, jak już pojadę tam na ten komisariat, też zacznę dużo opowiadać o tych miodach, które też zostały wykryte. No a przede wszystkim węzy i wykrytych w niej zanieczyszczeń, pestycydów. No ale tutaj na razie czekam na pierwszy jakiś ruch, dopiero później będziemy coś więcej informować na ten temat. Teraz widzę, że cholera, wypłynąłem prawie na środek jeziorka. Może nie na środek, daleko jeszcze do środka, no ale na szerokie wody wypłynąłem tym rowerkiem. Tam mamy blisko, tylko to nie mój brzeg. Mój brzeg jest tam. Ha, fajnie, Mazury, kocham Mazury. Spójrzcie, jak gdzieś tam muszę. Zaraz zbliżymy. O Jezus, teraz to nic wy nie widzicie i ja nie widzę. Tam jest miejsce, do którego ja muszę dopłynąć. A to kawał drogi jednak. Prawie za horyzontem. O, dobra. Bierzemy się i spływamy. Bo zaraz jak te motorówki tutaj powypływają, to mnie tutaj sponiewierają na tym małym piździku.